Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, tunia hi inanga Laljingo von lim ho hin post in natiu chu kahin bol ding ahitan, tua hi von vang hi atam be poi na hijongle aum khamkham hi request hin bol bang uva chu ken jong jo khamkham a kahin bol ding ahin, tua hi hiche kanunga kahin koi ho hi atamjo Singapore a thot ding ahin, mundanga ho vang chu atamjo kana thotdoh man tauvin, tua hi hijat bou hi um ahitan, hiche hi ana ve u hitin, von ho vang hi mannequin a akikoi lou jeh in, a design ho vang dei bangin asoh jou poi hijongle, itia kahin choi a, ivet thei dan dan in ana ve u hitin, hiche hi ahi ahile naosen von ahin, naosen von jong hi ama kum toh dungjui ahiloule design ahin sei dungjui uva kahin khui ji u ahin, naosen von amasa a kahin khui ho jong chu hiche laiya jaoda jongle lim themkhat kahin koi thei ahile hin koi ing katin, hiche hi amasapen dingin hiche hi ana ve u hitin. Kasei bangin, von ho hi atamjo, keiho hin Delhi a kaumnau jong anai nalai jeh a hin Delhi mun dong, Delhi a um ho hi mi kaha het behseh naipouvin a, hijeh a chu customer lui ho kiti le Singapore ahiloule Bangalore, Chennai, chukit le inlanga um ho, muntina um ho hitia hi kathotpeh tho ji u ahin. Mannequin a kikoi le a design phate soh ding ahin, ahiloule ki-ah le soh ding ahin. Hitia kahin choi tho jeh a hin dei bangin vang asoh jou poi. Kahin sei banga chu, muntina kathot ji u hin eihon jong idei uva ahile number toh Instagram link jong hin koi ing katin. Hiche laiya hi von kakhui ji ho hi hiche laiya jong hin tag kahap ji uvin. Tag hi ahi ahile Naochonglot Gym akitin, Insta a jong ivet nom uva ahile Naochonglot Gym tia jong ina vet jing thei u hi. Apha thet jing in hiche jong hi. I ahile design phatea soh ding ahin. Hinla lima vang hitia hi hanger a kahin koi tho kit na ahile dei bangin asoh jou poi. Keiho hin hiche kaumna mun uva hi tipon than ho jong hi abona kakoi den u ahin, button ho ahin, ahiloule thil iti songkhol a design a gahap nom ho, adang ho jong hi kakoi uvin. Hitia kaumna mun u hi, kaumnau hi single room ahin hijongle, hiti single room hi vang ahi, von ho hile ipi hile tia kakoi uva ahitheina dan dan a kaum u ahitan ajeh chu Delhi a jong hi iti chan pi kium jou ding ham jong chu kihet lou jeh ahin jong la abe lou va hitia hi hitheina dan dan a kakimanage uva kaum u ahin. Hitia hi button ho, hiche laiya, hiche songkhol pen a hi ahi ahile, button hi ama pon mama a kisem ahin a, ama pon mama a kisep nom uva hijongle sep thei ahi ti chu kahin sei ahin. Hiche jong hi a size ho chu alen jep jep in, hiti chun dei bangin vang chun a design ho hi pot jou ihet thei diu nam kahepoi. Hanger a kahin khai tho le, dei banga vang chun akhe jou poi. Ponthan, kasei nom kit chu hile, ponthan seh seh kakoi u ahipoi, lace ho jong. Lace ho hile, lace ho jong design jat jat na keiho koma kakoi uve ti chu kahin sei nom ahin. Hiche jong hi ki-ah le chun soh ding ahin, ahinla kei size ahilou jeh in ki-ah jongle soh but kit pon tin hiche. Hitia, chulai a belt hitia hi um ding ahi. Chu jong hi kihe thei ding na. Kihe thei ding na kihe. Abana. Hiche ho jong hi kia le chun design so thei ding ahin. Abana ka mannequin nu, chu anung langa ka tun khu. Ka choh ni uva chu ka hin poh na uva ka ta be lou le, ka ta kha u le. Hoilai pen ipi ti ham asoi in lim ho jong a, so, von ho jong akikoi thei poi. I koi a lim i la got na hi jong le soi deh duh in hiti jeh a chu mannequin jong mang lou va. Tia ka khotna ka hin bol tho ahitan, mannequin hi athah a ka order u ahin, ijemtia, ahung lhun teng le, mannequin chu ka hin man thei ahi jong le, hin mang tan ka tin na. Design ho vang chu, ka khotna kichoi tho hi jeh chun le bang in vang chu so jou poi. Ba lap lap si. Chong hi kia le chun chilai hi design hi chong hi ahi. Ngai ti koi tho ahile ipi ham khat toh kilou vin pon akikhui chai lou toh akile lou ngam in na. Asuhsah jong chu um thei hi. Ahivang chu ia ting le design mum tah tah chung potdoh si. Chu jong hi. Pa tha. Kasei banga chu kanung langa che um ho jong khu abona pon than ngen ahi. Pon than alim jong achaina teng le kichoose nom uva ahile a photo in hin koi tho tan katin pon than ho chu chong vang chu len val jing. Ache. Hiche jong hi, chulai hi a design hi in kia le chun so ding ahi in. Hiche vang hi kei a hi in. Ka ting le alim chu ka hin koi thei ahile. Che, ai khan, koma hin che ta hin. Alim kan koi tha ding. Ti ve na hile vang chun ipi ham jong kihe poi. Bana chu. Bana chu khamtang jem ni ve. Chi khamtang jem ahi in, keiho hin, nampuna hi Saipikhup hile, Thangnang hile, aban le Ponmangvam hile, abona ajem jong kakoi uvin. Eima dei dungjuia jong ikhui thei u ahi in. Kana khuisa ho chu kathotdoh gam tauvin, ahivanga chu lim kana lah ho chu themkhat jong kahin vetsah diu ahi. Kasei banga chu tua hi Singapore a thot ding ho themkhat bou um ahi jeh a hin. A design ho jong hi abang bang hung kibang hoi hoi mai thei ahi. Red. Che aban poh te hi a, hitia koi le sohdoh thei lou, aban hitia hung poh ding. Bana chu. Kasei banga chu rhinestone ho, aban le chulai bel a hap ding ho, stone a hi, lang stone a hilou jongle abona kakoi uvin. Hichu kihap nom uva hijongle amun a hi kakoi den pai pai u ahi ti chu kahin sei kit ahi, kahin phondoh kit ahi in. Aban le chu hi Vaiphei pon jem ahi in. Sei banga chu, pon jem eima ho pon jem dungjuia jong ikhui thei u ahi in na, hichu hi Vaiphei ho ahi in. Che angong hi. Imu thei ding. Vaiphei tia chun kei kamit ala ahin. Vaiphei kahi lou vangin amaho a design toh apon jem chu kilom kasa mong mong in ken jong amaho a chu. Ban le. Chi hi, Adil ahin, hiche asokhol ahin. Hiche avang hi a design vang chu kihe jou pon tin hijongle. Hiche hi Singapore langa thot ding ahin, hijongle a design kihet theina dingin, hiche kei size jong hung hi maithei ahin, aneo vin kei jong kaneo ahi jeh in. Hiche kahin ah thei ahile, kahin ah a lim kahin vetsah diu ahi. Smart thet jeng. Hiche ho tobang hi toka toh hile, nih toh hile, ponve toh hile, thil jouse toh kitho thei ding ahin, ahin kilhen u hin, ahin kilhen kha mong mong in. Top soi khat mong mong ho khu hile, bang bang khu, toka toh itho ahile, ahoilou jong um in. Ahinla hiche crop top ma hiche hi jeh in, dei, thil jouse toh kilom ding ahi, tua kahin koi lha chu bang hiche hi. Hiche fabric nga jong hi color toh apah hi jat li jat nga um ahi. Achaina dingin, hiche Vaiphei ho ama ma hin ajo a kahin koi tu chun. A design jong bona kibang ahin. Kahin sei bangin, muntina shipping kabol u ahin, US a hile, Israel a hile, Singapore a hile, chukit le India sunga state jouse in langa jong abona ship kabol u ahin na. Hijeh a chu koitabang aki order nom, aki khui nom i um uva ahile, eimaho design dei dungjuiya customize ihin kibol uva, chukit le pon jem hihen lang, chukit le button ho hile, rhinestone hile. Abona keiho koma kakoi den u ahin. Abona ready sa kakoi u hijeh chun ihin ki order nom uva ahile, hiche contact kahin koi a, description a contact kahin koi a, kahin koi ding ahin na, hiche a chu ina kivet thei u, hiche a chu ihin contact thei u ahin na, kasei chop malmol jengin, neina hethem uvin lang. Tunia video kahin sem hi, hichan hitan tin, achaichen ahin vetpi ho chunga avelin kipa thu kahin sei kit in, aban video teng ana kimuto kit tau hite. Hiche ho hi ahin na, nampona kakhui ho u chu hiche ho hi kithotdoh gamphatna chu alima bou hitia hi kahin vetsah thei u ahin, Saipikhup hihen lang, Khamtang ahiloule pon Mangvam, Thangnang ho, abona pon jem jong kakom uva kakoi u ahin, eimaho dei design dungjuiya customize ihin kibol uva ahile ikhui jing thei u ahin, chukit le ponthan kasei banga chu hiche ho hi ponthan kakom uva um khamkham ahin, abona vang chun phaten anaiyin kakapdoh um tapon, hiche ho hi ahi ahile lace ahin, lace jong hi plain netna hile ahiloule embroidery um, hand embroidery ahihen lang, aman tam aman lhom jong abonin kakoi uvin, ihung kivet thei uva ikhui thei u ahi. Chule keiho hin tops bouseh kakhui pouvin, dress ho hi itobang dress hile party wear hihen lang, chukit le wedding gown ahiloule bridesmaid na ding hijongle itobang design hijongle kakhui uvin, nangman customize nahin kibol ahile nangma dei dungjuiya chu ikhui thei u ahi ti jong chu kahin sei nomin, tua kaumnau hi ahi ahile Munirka Delhi mun ahin, hiche lai vela um ho hin amuna jong ihung vet thei u ahin, ahinla mun choma aum ho, mun gamla a um ho ihiuva ahile vang chun contact kahin pe ahi, ihin contact uva ahile ikhui thei jing u ahi ti chu kahin sei nom uvin. Tua lim kahin koi ho hi ahi ahile, tua kei koma um khamkham ho bou chu ahin, hiche tailouva adang ho jong kakhuisau ho jong chu ana umin, ahinla lim ho chu kana la man pouvin, hiche ho hi aum khamkham chu kahin koi ahin, kasei banga chu ikikhui nom uva, contact ihin bol nom uva ahile number kahin pe a chu ihin contact thei u ahi ti chu achaina keiya kahin sei nom ahi.